Wa alaikum salam. Amaraba. Na. Na. Alaafee. N ma din suɣulo n di bɔrila Mr. Razak. Mr. Razak? Eh. Ma mi so ka o yuli booni la. Din suɣulo ka Aziminatu yiŋ maa m-bɔŋɔ. Eh, o yiŋ m-bɔŋɔ. O bia Mr. Razak ka n yɛri maa. Ha, to yɛn ma ŋuna ma bi mi ka o mali di so ka o yuli booni lala. Ma mi na ʒi nya ka di so ku kpɛni o sani ka bi booli o lala. Ka chɛ ti na nyɛla saama, ti ni haila yili ŋɔ, ti ni chira ata m-bala mini yi gana. Ka chɛ m bi mi ka so yuli booni lala. Oi! Yɛtɔɣa ŋɔ yɛn nyɛ yɛmaŋli wula ka ti yɛn gbaai? Di shiri ni niŋ ka Alimatu yɛtɔɣa ŋɔ maa Naawuni zuɣu ka ti shiri nyɛ yɛmaŋli Naawuni zuɣu di ŋuna ti kpila. Lala yɛlli maa di shiri nyɛ yɛmaŋli mali ŋuna di bi viɛli ti zuɣu. A ni baŋ shɛm maa di viɛla. Abdurashida, a ku a yaannima m-po Naawuni. Naa n-dim bia maa nyɛvili. A mi shiri niŋ li, dama m bia maa yuŋ ka o daa kana, ka m bi lahi nya o zuŋɔ chira ata m-bala. To m bɔrimi ni n yɛl a, bia maa ŋun daa nyɛvili ni wuhi ka a baŋ din chɛ ka noo duna ka di be o nyaaŋa. A ʒiya paɣ suɣulo, zom Duuma Naawuni na ti tamlan ŋun nam ti zaasa naŋgban yini. Yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli maa, Naawuni zuɣu di gbaai ti dabiɛm pam. Musulimi nyaa musulinim nyɛ ti. A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa Naawuni zuɣu dabiɛm gbahi ti. A ni tooi teegi n biɛli limam ŋun daa kpe Alimatu mini Razaku yɛtɔɣa ŋɔ puuni ka di zaya ni amiliya maa di nyɛla din yɛn lo. Dinzuɣu niŋmi imaani ka zaŋ na imaani maa n-dihi a suhi. Naawuni gafara, Naawuni gafara, Naawuni gafara. Razaku yi bela volli ti yɔɣu ni, eh, Naawuni zuɣu ti nyɛla ban yɛn kpe nti bo Razaku shee. Alhaji, a ni yɛli maa n wumiya. Amaa ʒi Rashida, m bɔrimi ni n yɛl a, Naawuni zuɣu m bia maa n suhu yu o pam. Di zuɣu m bia maa o yi kɔŋ o nyɛvili, a ʒi Rashida, din ti doli li nyin yihimi ŋ-ŋɔ. M ba baɣa, a mi ni a dihi ma vi. Ni wula? A dihi ma vi ku saɣi ma n dihi a vi ka m baŋ waɣilim tariga. M bi mi ni dihi a vi shɛli ka saɣira. N kanna ka daa ni daa ku di wahala shɛli n ku guui n guui ni a sani n-ti a yaa chɛli nachimbili maa, a zaɣisimi ka ku o. A zaɣisimi ka ku o. M bi ku o. A bi ku o baani? Fom ka wum. Dagbamba ŋmɛbu ŋahaya ni o wuhirila zom nɔbinni amaa ka ni buɣim ŋuna. N daa na bi ku o, n daa na wuhimi kum nɛli domi man daa je ni n di ku o yim ka n na kpuɣi o nina ŋɔ ka yaa ni n kuhi m bahi je o ka a boli ma ni n cheli maa ka n che. Di zuɣu m bi ku o, o ni naɣ kpi ŋuna. M bi chihila o ti yɛn baai yaɣi palli ka matuuka pirim o, dama o nina maa ŋuna din daa fɔɣiya, amaa kubu ŋuna n-daa na bi di o nyɛvili. N daa kul mali shili ŋun ni n-di nyɛvili, amaa n daa na bi di li. To, pumpɔŋɔ mi kani ka o niriba yiɣisi zani ni mani n-ku o. Binshɛɣu din daa pun beni min o sunsuuni maa zuɣu, ni mani n-ku o, ni m bom bi bia, to, m po wula ka yɛn niŋ? O ni daa kul yi nimaani hal ni zuŋɔ, o yiŋnim bi nya o, ti gba mi bi lan nya o. M po gɔgaligi n-nyɛ n-zaŋ ti m bia maa, n-zaŋ ti m maŋmaŋa. To, na niŋ a nimmohi bo o shee. Bole bala. Wula. Eh? Wula. Ai bole bala. Ti suhu n bala bole bala. Zaŋla zaŋli. Zaŋla zaŋli ka ti be mɔɣuni bɔri misira zaŋ shee ka. Ka bɔna. Ka binshɛɣu ti yina yɛra ni o kpimi ni o lan ka o nyɛvili ni. Paɣa bee doo? Bɛ ban zaa jii ni o. Ni o kpimi. Ni o kpimi ni o lan kani. Yim di yɛla ni zaŋli m-bala, yim di yɛla ni, a wumya boo? Yim di yɛla ni fuma, ai ti suhu m-bala fuma. Zaŋli m-bala, a wumya boo? Eh? Zaŋli m-bala. A chɛ ka n suhu saɣim pam. O bi kpi, a wumya boo? Zaŋ, din nyɛ zaŋ, ma, a yi zaŋ zaŋ ka nir kpi, to o bi kpira, lala ka Dagbaŋ mi, a wumya boo? Zanima. Zanima. Foma. Zaŋli m-bala. Hmm? Ma! Ma kamina ti nya! Ti nya, kamina ti nya. Kamina ti nya. Mani tuma. M pirinima, ka bɔhi bɔri ti mɔɣu ŋɔ ni alaafee? Ee m baaba, alaafee. Ti bia n-kuli yi Chiri bɔŋ m-bala ka ti bo o shee m-bo ti kɔŋ. Ka bia ŋɔ ŋun ti lee tihi o so ni be di ti ni niŋ ka o kpɛm na mɔɣu maa ni. Ka ti ni kpɛna ti bɔr o shee nti nyɛla o liiga ni yili tia ŋɔ. Ti ni na niŋ ti lahiʒibisi ka ti kpalim ʒiya maa. Oi! N zo maa zaɣ boli n-nyɛ o? O nyɛla zaɣ sabinli ŋ-ŋɔ, zaɣ timsili ka mali n chihili ŋɔ kpee kaman chihili ka o ku mali. Wa! Dagbaŋ mi ni damdibu ŋmani nyɛbu. N zo maa, a ni buɣisi ninvuɣ so maa saŋfirila, ka o yi lan be o nyɛvili ni din man ka di niŋ niŋ muɣisigu. Nyama, a ni kul buɣisi ninvuɣ so maa, n daa kul bela kpe n-yaa kul be n dari ŋɔ yɛtɔɣa ni, ka di ti kul nyɛ gburigburigburi, ka n ʒiɛya ha ka lihi na. Lala n zo maa, wɔɣiri koba zaɣ gburiba ka bɛ kul kpɛhi zo maa nuu ni, ka o luɣili kam kul nyɛla kuta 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 labiri taa m-bi baŋ o ni niŋ binshɛɣu ka bɛ mali o kuriti shɛm maa. N kul bo hal ka o niŋgbuŋ ŋɔ zaa ti yiri shɛm. A daa kul nyu o kul mɔhimi sain ka bɛ kul ŋmɛŋmɛ zo maa hal Safira n-zo maa o kul lan beni. O kpiya! Dama bɛ ku bu nir ŋɔ ka o lan be o. M ba ŋɔ, a bi yɛri haŋkali yɛtɔɣa, a zaŋ zupiligu maa gbuligi ka lu n-wɔh o. Din be niriba ŋɔ ka a ku tooi yɛl ti aliheri yɛtɔɣa ka mali o kpiya, di ti lan yɛli ma lala. Wai! A ni nya ŋɔ. Alimatu, o yɔhindi mi o bi kpi. Di taa yɛlimaŋli ku lan tooi yɛli, ka nir ti ku nya yɛlimaŋli ka di kul do palo ni, ka nir ku tooi yɛli li. N nini n-nya, man nini yi bi nya binshɛɣu m bi yɛri li. Di saɣiya, di saɣiya, dim solo di saɣi nyama ka di pa ti polo. O beni, o ni yɛli ma o nini a yi nya ka o tum gari ma. Okay, n wa be o be alichiyaama. Wala ka di ayo n tɔhi yɛtɔɣa ka paɣa ŋɔ ti yɛn niŋ bi mali ka daa di zuɣu n di tɔhi di nini ni nyɛ shɛli paɣa ŋun bɛ gɔbili ka gbansabinim n so gbaŋ ni bi deei. Alaafee n bali ma maa a ni yɛn tɔɣi shɛli di tɔɣi shɛli zuɣu din tahi ma na yɛlimaŋli m bia maa Abdulrazaku m bi gbihira m bali mam n su zahi bela bia maa ni yɛlimaŋli m bali mam ka n kana ni n ti yɛl a bee ni n ti bɔha ka a yɛli ma bia maa mi o be o nyɛvili ni bee m bali mam ka chɛ bia maa yɛlimaŋli m bi gbihiri o zuɣu. A ʒimina a mi ka n ni ʒiya ŋɔ maa daadam n kani n tooi yɛli yɛlimaŋli ti paai ma. N gba bela yɛlimaŋ yɛribu puuni. Bayan din nyaaŋa, n tahi bɛ puuni, n gom shee ni n ʒi shee n-ti a di tɔɣisiri ma m ni Abdulrazak o beni. O be o nyɛvili ni binshɛɣu shɛɣu bi niŋ o. M mi bɔbu ŋuna a ti bo o shee pam, to amaa ŋun Razaku maa, Abdulrazak, o be o nyɛvili ni. N tahi bɛ ku ŋma ma ʒiri, n go galigi shɛli ni gali di ku ŋma ma ʒiri. Na ti tam lana, o nuu pala n zuɣu ka n yɛri a maa. Doc, ti ni dii be loori maa ni maa, n di tammi ka bɛ tooi teei m-bɔha. Ami n zo maa o nina maa n yɛrila misira zaa o nina maa ami o di wahala o yɛla niŋ ma nambɔɣu too much di mini laɣ Nyama, shɛli nyama, ni nyama. ku Di niŋ chɛ o ka dabiɛm bishi. mala. Di chɛ ka dabiɛm mala. Zuɣu a dihi tabili ni bɛ ni tooi niŋ Oh, o. nyama, man ya yɛ tudu dibaata ŋɔ zaa, tudu dibaata ŋɔ zaa man nyɛ eye specialist. A baŋ a ni na ʒini tib so ka o nina bi zana, so di chɛ ka dabiɛm mali a. Di ko ai, kaman di bee ŋmani kaman binshɛɣu mini tim o nimbihi ni. Okay, no problem. Let's hope for the best. Mr. Razak, bi aw a ʒiya gom ni doctor kana. Mr. Razak. Ka di be wala? Okay. No, I, you might kill me, so now I'm going to tell you. Doctor kara ko ko isi. Eh, ko isi da. Ko isi. M bi nyari shɛli. A bi nyara? M bi nyari shɛli. N tɔtɔrawo. Kimba doctor shɛba yɛn kana, m mila bɛ yɛla. So bɛ yi kana, a contact number ni bɛni sɔŋ ma ni call a. So bɛ gba nyɛla ban tibiri. Bɛ gba nyɛ o bɛ n tiɛha ban bɛ sani ka n chani bɔhim li. A baŋ ya bɔ? So pumpɔŋɔ ni bɛ yɛn kala down north ŋɔ na, so bɛ yi kana di nyɛ binshɛɣu ka n ni call a ka a lee zaŋ o na. Ka ti niŋ bɔ ka che o bini maa di muɣisi ma pam ka che n da ʒini tibi so ka o bi neei. Naawuni zuɣu. Luŋna dɔkta a ni yɛli shɛŋa maa di niŋ viɛnyɛla pam a wumya bee dinzuɣu kpaŋ maa maŋa kpaŋ maa maŋa Luŋna Mr. Rock n zɔri sɔri. Duuma Naawuni, n ku tooi zaŋ ŋoli ŋɔ labi n-labi ti mali n niriba sani. M ma ni nya ma ŋ-ŋɔ. O suhu ni kabi ka o kpi. Wei Alimatu ni nyɛ ma ŋɔ ŋuna mali ŋuna ni kɔŋ m maa. Doo Naawuni, doo Naawuni zo ma nambɔɣu. Eh, tooi zaŋ ŋɔ labi yiŋa. Amina ŋɔ ti zom gba. Oh, mommy. Amaraba. Kai. Eh, ŋɔ ka tumdi buku ni tuma wula ka yi. An ku shɛbi biɛɣu kam buku, an ku shɛbi biɛɣu kam buku. Ma amaraba. Amaa de an ya ka niŋ bi tɛhi ni de bɔmpaɣ bɔmpaɣ yɛtɔɣa ka Ai, dama a- nyi ti ku bɛn bɛ ti ku kana kpɛ saha shɛli kam ee Raufu bɔmpaɣ Raufu To bɔmpaɣ zuŋɔ ŋuni yaa chaŋ nɔŋ na chɛli Lahabali nyaɣisili. chaŋ na taai kom. Oi, eh, Ma ah, chaŋ niŋ kom ŋɔ. oi. Soli waɣa. Soli waɣa, Ni soli daŋ waɣa. yibu shɛm. Oi. Di saɣiya, di saɣiya. Oh. Oh, naanzu a a duŋa a shiri daŋ yibu. Ni yɛtɔɣa Din niŋ kalinsi ka- n-nyɛ puhibu. Eh. Naanzu biɛɣu kam a tiri ma la tɛha. Ni kuli kpɛrina ka a di vurira ka a zaŋ paɣa yɛla n-zaŋ tuhiri ma soli. O shiri ku nyama paɣa tuma ka a tum ŋɔ maa. Ni di kpɛna ŋɔ maa paɣa n-di tum o tuma ŋɔ ka n nyu. Amaa ka a maŋmaŋ pii kom maa ni nti booi niŋ ma ka n nyu. Ŋɔya ma, kaman saha shɛli a yɛrila yɛtɔɣa kaman ka ninkurugu n-nyɛ a la. Ninkurugu n-nyɛ a. A nya amiliya yɛtɔɣa ni be shɛm maa yaa? Ʒinahigu n-nyɛ li. Di zuɣu di pala n zaɣisimi ni n ni bo paɣa. N bi zaɣisila paɣa bɔbu fo yi chaŋ na naai. Chaŋ na naai. Ya ŋɔya n suhu na bi gbaai, n na bi nyɛla n suhu ni gbaai paɣa so. Amiliya mi ni be shɛm maa ka di pana a nyɛla paɣa ni a suhu ni gbaai paɣa so ka a wali n-chirisi a maŋa n-chaŋ ti bo a suhu ni bi gbaai so. To ma di saha maa a ti kahirila a nuu m-pa a zuɣu ni. Di zuɣu chaŋ n nyɛ n suhu ni gbaai so, n suhu ni yura ka o gba yuma ka ti ʒini ʒinahigu. Amaa ka n yɛri biɛɣu kam zaa. A yi nya a suhu ni gbaai so. Naawuni gaafara, Naawuni gaafara, a yi nya ŋuna di lan waste time. Ti yi sani maa yaha ka paɣisaribila so be. Bia ŋɔ o tirila jilima halli nti kala zaŋ vulisi. O yi kuli nya ŋɔ o kuli lurimi gbaani tiŋa. Man dihi tabili ya bia maa ŋuna a ni nyu a suhu ni gbaagi o. Nyama, to di zuɣu yaa hali man chanimi ka ʒiri n shɛhira ka dama n jini nti kana ti yɛn yɛli ayi ka ka a yɛn ni kabili na nyɛli. To di zuɣu n ʒila lala paɣisaribila maa o fotoriwa n-kana na nti wahi ka a nya. Ma. Eh? Ma nyama ni mo paɣasarili ŋɔ. Ai! Nyama yuli m-booni Alimatu Sadia. Ma. Eh? Naawuni zuɣu ni ku nyɛ bia maa foto maa. Eh? Di ŋmanila ŋuni n ka Naawuni nyɛ ka nam ma. To a nyɛ bia o. N daa ku bom ni a saɣi ti ma ka n zaŋ o maŋmaŋ kana, a ni bi saɣi ma n-chɛ ka m bi zaŋ Alimatu maŋmaŋ kana maa. Makara bi suma ŋɔ ti tibo na bɛ. Ai! Zaa piɛɣu tib. Wow! This is fantastic! Ka Debra. Shiri ku lihi ma. A ku nya Alimatu. Alimatu Sadiya. Pa dede. Mi ku dɔɣi. Man naan zuɣu a gahim ya. Man yɛla a gahim ma paɣa. A di ne pa diɛma ka a diɛma ŋɔ di. Ka a naan zuɣu ka diɛma. Ka nyin bi ʒi foto foto bila na ka di. Nyama zaɣ bili beni nya. Man yɛli ya n yi zaŋ zaɣ bili maa na a bi yɛn nyo viɛnyɛla. Ŋɔ maa nyama ku lihimi li. Ku lihimi. O ku palli mi. To ŋɔ di mɔɔ maa yaa ti bi booni ŋun gari mɔɔ chɛnchɛn piɣipiɣi gbuba ku nyɛlisirimi Allahu akbar hali an bɔra man ni chɛli ti a ka a zaŋ li yili a duu ŋɔ ni wa ma man ku lahi ʒili kuli n bile niŋ yɛltɔɣa waɣala man pun yaa yi ni nyɛ n suhu ni bɔri so maa time wesibu kani n bɛ wesila time hali minti chɛɣu chaŋ n kpɛ duu yaa n ti niŋ a Ghana shiri tusaayi yɛla Ka n kpe ka n ku kpe di ni. Laɣakura maa 20 million bala ka a zaŋ chaŋ yaa leefie bombonima bombonima maa zaa ka a kpe dini di niŋdi Ai ai o puhibu ni o yiŋ puhibu ni o binshɛɣu kama zaa ni dolisina yaa n-ti nyɛ m ba pirinima ka bɛ mi kpe dini. M ba nima, ni kpe a na kpɛri shɛli ŋɔ maa, amaŋmaŋ mi ni ti bo Mister Razak pam m-booji. Man tɛha puuni Naawuni zuɣu lan ka o nyɛvili ni, Mister Razak ka o kpim maa. Man mi malila m bidibbil so yaa, Inspector Faruk, o ʒila boliga. Man ni nya shɛm ka a chɛ ka ti zaŋ Alimatu n-niŋ amiliya ti o. Ayi, a nya man ŋun ʒiya ŋɔ yaa, man je a ni yinsi. N je nyaanyibo hali biɛla biɛla biɛla. Di zuɣu ŋun mi Razak ŋɔ o beni o, o kani o, ŋun ka ti ni mi. Woi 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 a ʒiya kai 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 di ti lahi yɛli lala yɛltɔɣa. Haji Rashida, a ni ni kpɛna maa Naawuni zuɣu nimmohi zaa ka n zaŋ kpɛna a yili ŋɔ ni. Alaafee ka pa alaafee. Mister Razak, ti ni bo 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 nti paai yu shɛli maa ka daa nyɛ hankali puuni ti ni lan nya o. Yaa ti lahi nya o, o kpimi maa. Ka ni yɛri ka a fo. Azumuri da di yɛri lala n tila wula. Wula yaa ni Mister Razak. To shiri kuli ma o ni ku yi ka ti ku bo yu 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 yuun ata yuun ata ka ti bo maa ti nya o ka o na ku yɛn beni ka bɛ yɛn niŋ amiliya n di yɛn dɔɣiri niri ni o nya n ŋɔ bɛ di bi dɔɣi bihi ayi. Azumuri da n kanna n kanna n bi wori a yɛltɔɣa wula yaa ni Mister Razak ka o kpimi. Kamani nyin tɛha puuni yuun ata O bi o kpi. kpi do mɔɣuni ŋɔ duri di o koba gbaai Mister Razak bi kpi. Nyɛ N tuma Naawuni ku saɣi. Ninkurigu n-nyɛ a ʒiya. Zaŋmi a hankali n-sɔŋ tiŋa. Eh, Azimunira baani, a yi bɔri ni kaman ya, a yi bɔri ma, a yi bɔri ma, nyin yim yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli maa, a mini Alimatu mini lala bidibbil maa yaa, bɛ di wahala pam. N mi bi bɔri binshɛɣu yaa din damdi Alimatu suhu, n nimbili m-bala. Ni yɛn naan yɛli yɛtɔɣ shɛm maa, di bi dimdi n nini bala shɛli. Bɛ ni di wahala maa yaa, ŋun doo maa baani. O pumpɔŋ bɔɣa bɔri di puuni. M bɔrimi ni Alimatu ka o suhu dɔni. O suhu ni dɔni, Mr. Zaki yi polo, o suhu ni dɔni. Man mi yɛn yɛli a shɛm. Saɣi ti ka m bia ŋɔ ka o niŋ Alimatu amiliya. Nyama, man ni bɔri ni a baŋ shɛm yaa, m ba lima. Baŋ maa yaa ni shɛm ka m ba lima ka o saɣi ti lala yɛltɔɣa ŋɔ maa. Yɛmaŋli ka a yɛli maa. Ka a lahi ʒi Ai, n ŋɔ yaa, a damba mi ka o saɣi ti li. M fɔŋ yaa yi, a bukaata di mali maa. Naawuni zuɣu ka nya chɛ ka a suhu chɛ, ma mani n-dɔɣi Alimatu. Lala n-nyɛ li. O mi wum din yɛtɔɣa pam chɛ ka a suhu chɛ, nyin dee bi ku yihi laɣ shɛli ŋɔ na. Naawuni zuɣu a bukaata malibu maa. To Naawuni Amiliya maa ŋuna yi hal ti shɛli ni goli so ŋun be puuni amiliya maa loma di yɛn lomi. To di naai mi. Dua Naawuni. Karim la Misra zaa bi ti buɣi zuɣu. Man ti leei nintarim n-ku lahi nya binshɛɣu dunia yaɣa zuɣu. Eh, talibu ka tum ka irigu bi ti paai. Eh, talibu ka ndi ka irigu bi ti paai ba bɛ na. Bɛ na suhira ni ni bia ŋɔ tima ka chɛ ni yɛn zaŋ wala ŋɔ n-labi yiŋa. Oi! Alima ti nyɛ o zuɣu kuli lahi gbaai ma dama o ku zaŋ o tu ka ti o nyɛ nintari ŋɔ ka lahi labina ni o ti be o ka ni n yuri ŋɔ zuɣu ka bɛ yɛn niŋ o shɛm ŋɔ bee wula ka bɛ ti yɛn niŋ ma la. Ka ninsalima ninsalnim bɛ bi chɛ ka binshɛɣu ti nyaɣisi ninni afa ka di kpari nini. Tuumbiɛrila yaɣiya pam ka sami be zɔbu ni ya. Tuumbiɛrila galisiya pam ka sami be zɔbu ni ya. Aba salinima biɛɣuni ya ka tuumbiɛri yɛligiri dunia ni. Aba salinima biɛɣuni ya ka tuumbiɛri kpaŋsiri dunia ni. Tuumbiɛrila zooya pam di zooya ka sami be zɔbu ni ya. Oh, yeah, yeah, wayo, yeah. Aba salinima biɛɣuni ya ka tuumbiɛri yɛligiri dunia ni. Aba salinima biɛɣuni ya ka tuumbiɛri yɛligiri dunia ni. Dunia maa saɣila yiɣisibu, ye dunia maa saɣila yiɣisibu, ti tuya ni ti labi Naawuni sani. Dunia maa saɣila yiɣisibu, ti tuya ni ti gbaai Naawuni kirikiri. Nyam bɛ ni niŋ ma shɛm, man bi niŋ shɛli n yuri ŋɔ zuɣu. Ii, bɛ ni niŋ ma shɛm, yɛn bi niŋ shɛli alima zuɣu. Salibu bɔhi wuni ka yɛli kam, o bi tooi teegi ni o pala shɛli. Ba bɔri kum ka wari Naawuni, ka a salimi yɛli ni ti m bɔrila salimbu. Dimbɔŋɔ zaasa ka ti ni kpiɣi, ka tuumbiɛri kpaŋsiri li dunia ni, ka ti ʒe palli ŋɔ zuɣu fara. Yee, ka ti be palli ŋɔ zuɣu fara. Bɔri niriba ka guri niriba, ka ti bɔri tima n-deeri niriba. Guriba ka guuna n-kpɛhiri niriba yin yɛri ni yi mini ni. Aba salinima biɛɣuni ya, ka tuumbiɛri kpaŋsiri dunia ni. Aba salinima biɛɣuni ya, ka tuumbiɛri kpaŋsiri dunia ni. Mr. Razak, n kpɛrimi na wum yili shɛli a ni yiini ŋɔ ka di niŋ ma nambɔɣu n-nandahima pam. N ni yɛr a saha shɛlikam zaa, yili ŋɔ a ni beni maa, a yiŋ m-bala. Binshɛɣu din mi mali a ŋɔ maa, di chɛ ka di muɣis a. Naawuni gaafara, Cuban doctors ŋɔ yi kana, a nyɛla ninvuɣ so ŋun nina yɛn neei a nina ŋɔ maa din neei zaa, ka a labi a niriba sani. Di zuɣu di chɛ ka di muɣis a niŋ a tɛha ka a ʒiya yiini nandahima yila ŋɔ. Mi yɛra saha shɛli kam zaa, zo kɔŋ maa maa, a wumya bɛ o? Pahi n suɣil o, pahi n suɣil o, ŋɔ zaa Naawuni yiko m-bala maa. Nyini, Alimatu. Nyini. Bɔ kunkun chɔɣima ka a bɔn shɛli kuhiri zuŋɔ dibaayi shɛm? Eh? Amaa bia ŋɔ maa yaa, a ni kuhiri kuhiri shɛli maa di gbunni. Di a bɔri ni a gba chaŋ ti pahi ŋun Abdulrazak zuɣu. Eh? Pumpɔŋ wula ka a lan bɔri ni ti niŋ? Alimatu. Abdulrazak yaa, o lan ka o nyɛvuli ni. Abdulrazak lan kani. M mi ku zaŋ a, n ku zaŋ Abdulrazak kaman ku tooi pirim Abdulrazak zuɣu yaa ka a kpi. A kuhiri kuhiri shɛm man bi nyari suhu mini di naba. Abdulrazak lan kani, yuma a lan bala ka ti zaŋ zo ka bi lan neei. Voli bɔɣu ti bi bo o. Ka bɛ moli FM nim ni TV nim eh pirinsi tɛsa n kani ka ti bi chaŋ ti mi bi nya o ka a pirim o zuɣu n zaɣisi ni a ku di Jaaku mi a yɛn kuhila nintam ŋɔ hali a yɛn kuhimi hali ka a nintam ka di ti naai a wumya bɔ a yɛn kuhimi hali ka a nintam ka di ti naai n zuɣu a kuhiri kuhiri shɛli maa yaa yim di yɛla ni ti daŋ ŋɔ zaaha bɛ a ba nima bɛ ni ʒini gbaai eh Aʒimunira bia Ni eh inspector eh Rauf bee ŋuni o bela Boliga nyama ŋuni n-nyɛ laɣiri lana ka lan nyɛ jilima nira naɣila nyɛla o mali laɣ shɛli Boliga zaaha so n-ka o laɣiri kpe ni ŋuni ka bɛ yɛn zaŋ a n-ti ka mi yo ka di naai bee bɔ kuhigu m-bala Ah! A ni kuhiri kuhiri shɛli maa ŋun nyɛ a yoli ka a kuhiri maa, yoli ka a kuhiri maa, di zuɣu a ni daŋ yi nintam maa yɛli ni yim di yɛla maa. A maŋmaŋ yɛli shɛm maa, m baŋ a yɛtɔɣa maa din chɛ ti bɛ shɛba maa. A daa pun jɛm mini m bi sara zaa, a daa pun jɛm mini o, a tuma ni n-chɛ ka o chɛ nti be o ni be bahi shɛm ni palo o kpimi o bela o nyɛvili ni, a ku tooi baŋ ni o kpiya. N je yi yɛn zaŋ ma ti so maa, n je o. Baba, na n deei suhu fam ma bahi. Baba, baba, n suhu fam ma bahi. Baba yuma ni kpe ni ʒi duu ka m ma yina ti yɛli ma shɛm ni o lan jɛm mini n yidana maa ni yɛn zaŋ ma mi ti do so Abba. Alimatu. Alimatu ka kpe. Garishi. Alimatu. A ni dabi kpe maa naŋgban voya la ka n bola maa. Hmm? Buta. Buta bɛ o. N yɛl a mi yaa, saɣi ti a ʒimunira bia maa. Ʒinima Alimatu, a mi daliri shɛli din chɛ ka n yɛli ni a saɣi ti o maa? Ti ku tooi pirim Mister Razaku zuɣu n-chɛ ka a ʒiya. Domi Mister Razak nyɛla ninvuɣ so ŋun lan kani. Di chɛ ka n yɛli lala maa. Domi ti moli FM nim ni TV nim ni ka ti puhiri tuma. Hali ni yo Mister Razak na bi yi polo. To di zuɣu n chɛ ka n yɛli ni Mister Razak o kpimi maa. A lihirila a mini ban yiɣisina. Bɛ zaa niŋ amiliya nima ka daa di ka a vi, di ka a tɛha, a gom shee di bi muɣisira. Dinzuɣu nyin lee yi zaɣisi Inspector Rauf ŋɔ maa, Naawuni zuɣu a ni lan nya ma, a ni lan kpɛrina dundɔŋ ŋɔ nyin di lan puhi ma. Alimatu wula eh? Ni wula bule wula mun le kata. Baba mini ma. Ne bo. Ne bila jam mani yi dan ma. Bi yɛn zaŋ ma ti do baba n'o kpimi so mi bi yaba n'o kpimi ka bi ʒiya gbubi n'o kpimi. Baba birafu bi bɔri mini o. Birafu bi bɔri mini o a daa nyɛ bin yɛli yɛltɔɣa shɛŋa di zuɣu dim suɣulo fa ma bahi din Alimatu yiɣisi zani yiɣisi zani ni faaga ba yiɣisi zani ya yiɣisima yiɣisi zani ya ɛɛ a bi mimi a nya a ba ni a ma ni yɛra maa o bɔri a mi ka yɛra maa mani maa maŋmaŋ daa nyɛ ni zabiri a zuɣu shɛm ni yiɣisi zani a zuɣu shɛm to amaa pumpɔŋɔ man maŋmaŋ gba kundi puuni ni n dooshee ni n tahibi ŋɔ puuni din tɔɣisiri ma yɛtɔɣ shɛli zaŋ kana Razaaku polo di bara. Dinzuɣu Naawuni zuɣu ka bɛ yɛr a maa. Saha chana, saha chana, chira a la ka bɛ zaŋ bo o shee. Chira a tam bala, hal man maŋmaŋa, man maŋmaŋa m-bi chɛ. M bi yirina gɔri fɔŋ, amaa n duu puuni n nyɛla ŋun bɔr o shee. Saha shɛli kam bɔrila o shee. Ŋmarigi maa mi bi wuhiri ni Razaaku na beni. Wula. Niriba maa yɛli ni bɛ lan jɛmmi yidana maa ni bɛ yɛn zaŋ ma mi ti do. Ma bi zala lala ni bɛ yɛn zaŋ ma mi ti do di zuɣu nyini n-kpalim kpalim kpaai ŋun ni tooi faai ma bahi. Yɛla maa ni kana ti paai shɛm maa, a niriba maa bɛ di wahala pam, ka m maŋmaŋa ka n di wahala m-bo bidibila maa shee ka bi nyu o. Di zuɣu man gba zaa man ni kpalim tɛhiri shɛm, nachim maa n-ŋɔ lan ka o nyɛvili ni. A nya boo? Di zuɣu Alimatu, saɣi ti ba. Di saɣiya, di saɣiya. Alimatu Sadiya. Alimatu, so Naawuni zuɣu zaŋmi suɣilo amiliya din pun nyɛla suɣilo di yuun ni a yɛn ŋmaligi ka chɛ a ni yɛn doli o chaŋ luɣ shɛli ka chɛ ti ŋɔ maa di lihiri dina man lala m-pun nyɛli ka a tab maa na di zuɣu zaŋmi suɣilo a wun eh yiɣisima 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 zaŋmi suɣilo zaŋmi suɣilo eh suɣilo Ani chamaya, nidiri ba di tega yala, da umbelen sama. Niŋ yɛda, niŋ yɛda, niŋ yɛda, yaɣima, yaɣima. Nyaɣim shee ka a kuni maa, a ku di wahala maa ya. Alimatu Sadiya nyini nyɛ man ŋɔ ba a yurilim kɔŋko zuya ka man kɔŋ ni niŋ din niŋ shɛm yi gbɛngbɛ nti teegi a yɛla n ku tooi gbihiya ni kɔri gba ti teegi a yɛla kpuli maa ni chɛmaya ni diri gba ti teegi a yɛla dawumbili n saha maa. Alimatu Sadiya. Hey, ama salmiya salmiya salmiya. Oi, awmiya. Sɔɣu yɛn suuma. Yɛ sɔɣu yɛn suuma. To, yin nyɛ din. M malila yi kpɛrila so. Lala yi kpɛrila maa, o nyɛla yili jiinda. O yiini yila ka di chibira. Amaa ka o lee nyɛla dorolan. N yɛrila nintam. Dinzuɣu suhupiɛlli ŋɔ maa ti tib o, ka ti yɛn niŋ ka ti yɛn niŋ li ka o di kani. Ba di saha sɔɣi ni suuma maa. Dinzuɣu m bɔri m bɔri ni sokam daa pahi sulo ka n kpe nti zaŋ o yina nti wuhi salo. Zuɣu n kanna. An tiri zaba di niŋma suhupiɛlli pam ni n yi kpɛ luɣu maa ni teegi n yɛla ka kana ti kpahi niɛma ni n gba kana ti pahi yi ni ka ti niŋ suhupiɛlli ŋɔ maa ŋɔ ma nyaɣasim pam yɛlimaŋli n tiɛha yi zaɣ yino kam ŋun ʒi duu ŋɔ ni ni baŋ ni n yi kpɛrili maa inspector Osuri Yuma ni yɛlimaŋli dama a shee kuli mali bee a shee kuli naɣimiya ka laɣim zamaatu ŋɔ ka she tihi kamani nandan ka ni bɔŋɔ ni o kana ti gari yi ninvuɣu maŋ ŋɔ ni mali saha di wuhiya ni dee ni o suhu gbaai ma m-bala yɛlimaŋli ni yɛn yɛli shɛm nyɛla n gba zaa Naawuni daa bi niŋ ma ŋ-ŋɔ o daa niŋ ma mi ka n gba nyɛla ninvuɣ so ŋun ne ka mali n yura n yuli maa gba o gba yuli n daa booni Alimatu to n tiɛha ka Naawuni daa bi chaɣi ti ni dee ti ni daa nyɛ yi kpɛrili ŋɔ maa ni nyɛ shɛli ŋɔ maa yi ti daa bi tooi niŋ amiliya n tiɛha ka doo ŋɔ maa di kana ti deei n gbaŋ ŋɔ maa di zuɣu n bɛ niŋ yɛltɔɣa waɣala n malila n yili shɛli ni n deei silimiingi yɛli ni dedication ni n dedicate ti deei inspector zaŋ chaŋ amiliya shɛli wollo maa zuɣu yi bɛ yoma n tiɛha yi ni gbilisi tibili viɛnyɛliŋga ka ti nya. Come on, enjoy, enjoy yourself. Enjoy yourself. Come on, come on, enjoy, enjoy. Alimatu. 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 Wula ka n bɔla ŋɔ? Alimatu wula ka a niŋdi shɛm? Shiri ku zaami zamaatu ŋɔ ni di be shɛm. Zuŋɔ n-nyɛ ti suhupiɛlli dabisili, ti nyaɣisim wumbu dabisili. Shiri ku zaami salo shɛba ti ni laɣim ŋɔ n-kana ni bɛ ti niŋ suhupiɛlli sɔŋ ti ka ti di ka nyu, ka laɣiŋgu ŋɔ di nyaɣisi ka di chani din chani shɛm ŋɔ. Alimatu, ka a ti yiɣisimi kuhi ka guui kpɛna bee ka a kuhimi kpɛna ka yuŋ lan sabigi ka man lan kpe nti su kom lan yina ni ti dɔni wum tab nyaɣisim. Alimatu, ka di ti kuna kul lan nyɛla kuhigu. M bɔrimi ni m bɔh a, Alimatu, zom Naawuni ka yɛli ma binshɛɣu din ku tahi li ka a kuhiri ŋɔ maa. Di ni nyɛ dini, domi a mi n suhu ni yuui a ti paai paari shɛli ŋɔ maa, n ku tooi yuuna ka a kuhiri ŋɔ kuhigu. Din dam n suhi, di zuɣu Alimatu, n laɣindi a mini Naawuni, yɛlim ma binshɛɣu din tahi li ka a kuhiri ŋɔ maa. Di zuɣu Alimatu yɛlim ma. Inspector, di pala binshɛɣu muɣisi ma ka n kuhiri maa. Okay, okay. M mini Naawuni m-mali alikauli shɛli din ka n teei ka kuhiri ma. Dama n ni daa nyɛ paɣisaribila, n daa suhirila n Duuma la Naawuni ni o yihi n do suŋ ti ma. Naawuni gafara ni nyɛ o. Ni o yihi n do suŋ ti ma, ni o ni yihi do suŋ maa ti ma, mani nyɛla ŋun yɛn lo noli goli muni n-ti o bee m-paɣ o. Dini m-bala maa, o mi yihi doo maa ti ma. Lala n-nyɛ li. Dini n-chɛ ka n kuhi maa, n suhu m-paligi maa mi. Dagbamba n-yɛli ni doo larila yɛl biɛrili. A ŋahili Bee maa wula dee. ka Dagbamba yɛli? A to di deedee ka a ku yɛli maa. Dini n-chɛ ka n kuhi maa, di pala binshɛɣu m-mali ma ka n kuhi maa. Shɛli bi muɣisi ma. Alimatu Sadiya, Ai, ka ŋɔ mi ka a zaŋ li niŋ a maŋ muɣisigu kuhiri ka di dee di kuhiri bi chɛra. Nyama ŋɔ ŋun yɛtɔɣa yaa, Naawuni zuɣu nyin dee ku niŋ astafirallah di naam maa ka ti pili ti tuma. Domi yaa ŋ-ŋɔ dali Naawuni maŋmaŋa o niŋla alibarika niŋ amiliya ni ka yɛli ni ti niŋmi amiliya, ti yi niŋ amiliya maa ka wum tab nyaɣisim kaman zuŋɔ yuŋ ŋɔ ti ni dii ku niŋ lala ka niŋ ka tari ni bɛ. A bi nya yi di ninvuɣ kara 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 to lala ka tari ka bɛ niŋ maa. Ti yɛn dɔɣila bi kara ban mali yuya. A nyɛla a bɛ o. Di zuɣu Alimatu, din dee nyɛ ŋɔ maa ŋuna Naawuni gafara ku yim di yɛla. Naawuni bi, o bi zabiri di zuɣu, o bi gbaari ŋɔ taali. Ai, ka ŋuni m-puhi ti? Di zuɣu dee noli maa ŋuna na kuli chɛli ya. Ɛɛn, na kuli chɛli ka di dee ka di niŋ. Dɔni ma. Wai! Naawuni zuɣu n nyɛla m paɣibu shɛm maa. Naawuni zuɣu. Ka wula ka ti yɛn niŋ? Ai, Alimatu ka yi naawuni zuɣu ŋɔ ŋɔ zaaha yoodari yɛltɔɣa ka a ku yɛn zaŋ n-zaŋ Nimmohi yɛltɔɣa ka n yɛn. Ai, wula nimmohi yɛltɔɣa? Di a bɔri ni n yihili wahi ka a nya. Ai, Naawuni zuɣu Alimatu yaa, na n je ka n nini ti mooi ŋɔ ka a mali Naawuni ma zuɣu niŋdi ka n asa. yɛri maa, bɔ ka yɛn ŋma, tɔ, zaŋmi a Akai, nuu. ai. Zaŋmi a nuu na. Aa, mm. N bɔrimi ni a nini tiɣi ma, dama ni yɛli ma a mi n-lan ŋma. Ai, ka yi, babu, mi tala pumpɔŋɔ pumpɔŋɔ ka nyin pun nyɛla a paɣa. Ai, ka di mi a dolila lala. Ai, Alimatu naanzuo, n nini mooya pam. Lala niŋdila a di ka nini. Inspector Rauf, ka daa wummi ni n ŋmala ʒiri. Ɛɛn. To n ni chɛ ka a baŋ kaman dee m bi ŋma a la ʒiri. Nyama. Alimatu, chɛli n-ti a Naawuni mini ma. Yɛlimaŋli a ni di yɛri maa n di milila a yɔhindi ma mi. To amaa Naawuni ni kul lo ni a pali lala alikauli maa di ni chɛ ka di kana shɛm maa, di zuɣu din wari a wum. Kpɛrina ka kuli nya a so kuli paligirimi paɣa deedee ʒinima ʒinima paɣa deedee Paɣa dede yi si ʒini o ka sahi ni ku naan suhu kuma dina maha dina maha zan zali zan zali Alimatu n ŋɔya ya polo ni tari yi lee be yili ŋɔ maa n kpɛri na ka nyu o ŋmahiri fulaawaasi maa niri yaa mi ne bo lahiʒibisi ni yaɣi mi o ma a bi lahi bɔŋɔ ya yuɣu yina Mr. Razak Ashiru n-daa ku kana tiŋkpaŋ maa ka kuni o daa bi paai o ka wɔɣiri kɔba ata ni ka bɛ gbubi o soli ni m-bu n-yihi o nina maa. Naawuni daa yoogi bɛ daa yɛn bumi ku o n-yɛrila ka Inspector Rauf ka o nya o kpiɔŋ na ti niŋ yili ŋɔ maa. Man gba o ni niŋ maa. Chɛla, a yi damba. O yɛn ti ma. M ma wula? Alaafee? Ka a ti ŋme n-kpɛma na lala? Alaafee ka pa alaafee. N kul daŋla yibu chaŋ shɛli polo ka kunna ka yi chɛ ka n doli na ti puhiya, ka chɛ yi ni niŋ amiliya maa naai hal ni zuŋɔ m bi lan kana ti kaai. Lala n-nyɛ li. Ka n kpɛri na ka nya nintarim so a yi dundɔŋ ni. Lala nintarim maa ka di niŋ ma muɣisigu pam. O ni yi shɛli na nti be a kɔbili ni maa. Lala nintarim maa ninvuɣ biɛɣu n-nyɛ o ka o daa be ti sani maa. Ka nintarim ka Naawuni niŋ o o tuma ni n-chɛ ka o ti be lala biɛhigu ŋɔ ni. O daa bela ti fɔŋ polo maa m-bindi niriba paɣiba, ka daa ti bili afa so paɣa ka o yɛn niŋ o ŋuna di ku maag o, ka niŋ o ka o leei nintarim maa, ka yuɣ yina hal li ka yɛn ti deeri o niŋdi a kɔbili ni. Lala niriba ŋɔ pala ninsal so ŋun ni tooi ʒini tabili ninsala. Bɛ zuɣu ka n kana ni ti yɛra, ka n kana ni ti yɛra, ka dama n di gulimi ni a kuna, ka lihi saha mi chana, m mi yi ʒiya buɣim shɛli din kana ni ti nyo n nini, man ka di nyo maa, m mi je binshɛɣu din damdi a ko n-nya. A yi bi yihi o yili maa dundɔŋ ni, a nya a paɣ so a ni niŋ amiliya, a nyɛvili, a suhu ni salima, a yi bi yihi o a kɔbili ni, din ti doli di nyaaŋa na, nyin yihim ma n-daalahichi. M ma, a yɛtɔɣa maa di bahi ma dabiɛm pam, ka niŋ ma muɣisigu. Pa saha dabiɛm n-gbaai ma, a bi nya a yɛri ka n fo n-ʒiya. Domin lala n zo maa, O ni be n sani zuŋɔ yuma ata m-bala. O ka taali, o tumdi tuma pam. To yɛtɔɣ shɛli a mi ni zaŋ na ti sɔŋ ma ŋɔ a ma. Zo maa ka taali. Oo, a ku tooi kari o yili maa ni. Ka daa bɔrimi ni a wuhi ni man ŋmala ʒiri. A ni o ni daa beni ka nyɛ ninvuɣ maŋli maa, a daa ni kala paɣa. A ni pa nyɛ paɣa ŋɔ, a ni nyɛ o ninvuɣ biɛtali. To di zuɣu man ni yɛr a maa, man chanimi maa, a yi wum di ŋmana, a ni bi lan wum. Di ŋmani nyɛ ŋun ʒiya. Ka di nyina ŋɔ di kuli a neegi. Inspector Naawuni niŋ alibarika niŋ a ni a ni gbubi ma gbubiri shɛli ŋɔ m paɣiya kana mi pa chɛ nyina ni nyɛ Mr. Azar, kpe ka a kana ti ʒiya. Ŋuni bala? Mani. Alimatu. Alimatu. Di shihiri ma ʒini ma. Ʒini ma di shihiri ma. Wula? Ya ʒini ma n daa pun nyɛla wula. Ʒini ma di shihiri ma a. Alimatu ka yi da nya din suɣuli paai numa. Oh, Mr. Azan la yɛli yɛltɔɣa shɛm ŋɔ mari bala. Wula ka n daa yɛli? Eh? Nyama a zuɣu ni niŋ yɛltɔɣa shɛŋa din bi tu ni n niŋ. A zuɣu nyam ni ŋmani yidana maa ʒi shɛli niŋ ma o. A zuɣu ka n yuri dabisi shɛli bɛ ni kulisi ma ni o sani. N yidana maa o bi mi ma ni paɣitali, ka n ŋma o ʒiri yɛn bela m paɣibu ni hal ni zuŋɔ. Ka n ti gbaar a ka a niŋdi ma lala. Alimatu. Alimatu. N wumdi a yɛla. Musulimi n-nyɛ a? Ɛɛn, musulimi n-nyɛ o. To n yɛn yɛl a mi a, a nya lala Inspector Rauf so bɛ ni pa niŋ amiliya kpe ŋɔ maa? N yɛn yɛl a mi kaman a yi dan bala zuŋɔ, a yi dan bala biɛɣuni, a wummi bee o? Lala Inspector Rauf maa o di n wahala pam nti yaɣi. M pala ninvuɣ so ŋun yɛn di o zualinsi din dahin shɛli kam n kuli mali wara. Inspector Rauf m bi mi ni yɛn yo sam shɛli. To di zuɣu a nima ti yɛn yɛlimi a di o zualinsi yuugi. To di zuɣu n yɛn yɛl a mi yɛlimaŋli ti daa yu tab pam. To amaa n Duuma Naawuni bi zalim mi na. Naawuni ni di zalim mi na alima to n yɛn yɛl a mi n ŋɔ maa zaa lan kana. To di zuɣu waɣisim a maŋa nti a yi dabba bala. Di bi lahi tu ni a ŋma o ʒili dindahin shɛli kam kuli mali wara. Alima to yɛn yɛl a mi zom a Duuma Naawuni ka baŋ ni musulimi nya bɛ yi niŋ kpaŋ amiliya bia shee ka yi bɔri la. To a mi gu a maŋ shɛm ni a yidan maa domi n zuɣu ŋɔ maa alima ti ku yuum ni ʒiya shɛm n yɛla gba bi mali a nambɔɣu ka a chɛ ku yɛn beni ŋɔ gba ka yɛn kuli nintam ka nambɔɣu ŋɔ zom Duuma Naawuni din tooni. Dim suɣulo maa mi a ma mani m bɔra aya boo mani m bɔra di zuɣu a ni yɛli shɛm maa mani ni mali shɛli ni n yɛla yaa. Man bɔri ni m mina ka ti ka ti labi yiŋa ka n zaŋ a zo ka ti labi yiŋa nti baŋ ti ni yɛn niŋ shɛm. Oi, Alimatu, n yɛn yɛl a mi, a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, di kul lahi chɛri yi a noli ni. Di kul lahi chɛri yi a noli ni. Oi, n yɛn zaŋ o zo ka di wuhi ni a chɛla yidana maa n zo o. Alimatu, man mini ni ni nya n doli shɛli ŋɔ maa, n ku lahi kpi m-ba Naawuni taali ni pam doli o zuɣu. Babu, n je. M bi bɔra. Kai Alimatu. Ashee m ma ni shiri yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, yɛlimaŋli m-bala fa. Mister Razak, Naawuni zuɣu bɛ pun yɛli a yɛla. M ma pun yɛli ma a ni nyɛ ninvuɣ so. Daɣila binshɛɣu ni niŋ a maa zaa ŋ-ŋɔ ka a yɛn zaŋ yoma samli. No! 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 You are a cheat! You are a cheat! No! Damn you! Damn you! Who are you? N tim suɣulo n tim suɣulo ka yɛn pili n paɣa ka yɛn ni tim suɣulo ka yɛn pili n paɣa ka yɛn ni tim suɣulo no no way no God damn it God damn it Almatu Isma Yisima yisim ka ŋmɛ o yisima yisima o zuɣu ya alima tɔbu nam yisi ni din tabila. Yisi ka o sani ka di yi ma ni n sani ka di yi dama mani n kana ti gbaagi o yisi. Nyimi Sarazak yisima nin pɔbbu ni neebu ka a yin yili ŋɔ Ya yiɣisimi a bi wumda, sum o zuɣu ka o yiɣisi yi yili ŋɔ. O ni shiri ku niŋ wahala shɛli yi ŋɔ maa di kaana buɣim. Abba Inspector Rauf a bi zɔri nambɔɣu a bi mi ni m mini o di wahala pam m mini o di ta wahala pam n chaŋ luɣili kam n chaŋ Ankara n di wahala ka di ti paai nyaɣisim ka nyin bɔri ni a kana ti zani dili man daa pun bi bɔra gba. Niriba n daa fuɣisi ma ka n ti kana ti kuna maa. Ma ni tooi ya gba ni n zuɣu n-chɛ ka o ti ʒi ʒi shɛli o ni ʒiya ŋɔ, o daa pala lala niriba. N di bɔri ni m bɔhi a la bɔhigu, a na mi nya Ti ni ʒiya dunia shɛli ŋɔ, a na mi nya paɣa ni za shɛli ni zaya ŋɔ ka ti chani ti doli doro lana. Ban ti teei ka o ti nyɛ nyintariba. Ti ni bɔri ni yi yɛla kaman di yɛn zuɣu ka o ti leei lala bini maa, o daa pala lala ninsala. Di zuɣu m bɔri ni yi yɛla zuɣu maa, m mi na daamiliya naai maa, m bi lan bɔri li zuɣu. Ka a nya n yɛli yɛtɔɣ shɛli maa. N wumiya, n saɣi ti a ni m mini a daamiliya larigi zuɣu. To amaa baŋma ni nyini n-larigiri ti daamiliya maa, pa mani n-larigiri li. Dinzuɣu shɛriga bee pini a bee n-kpuɣi li yi yili o. A ni kul yina shɛm maa, lala ka a yɛn zaŋ li chaŋ. A wumiya bee o? Zuɣu din beni m-bala. Damn! Damn! Hali o nyɛ ŋun shirigi tabili paɣa ŋɔ hali o nyɛla duu gba n zaŋ nɛma n yili yili daa yi daa nabi ŋɔ ŋɔ zuma di tɔri ka o zuma niŋ liiga nim ŋɔ ni a bi nya o shiri zu n liɣiri a chaŋ ka loori ti ŋmɛ n kuwa loori bi ŋmɛ n kuwa nyin shini ka bɔhima ma ma Zuɣu suŋ yɛrigi ka a niŋ. Naanzu biri yɛn kun ya ma. Di ŋmanila a mini a paɣa n-di chana bee o? O ŋun ti tuɣi o ni. To yi mi tiligim ma. A wumya bee o? So enjoy your honeymoon. Kai shit man. Ni bi ma chɛ ka n bo so paɣa. Ma chɛ ka n bo so paɣa. Abba ma, abba. Mister Aho, m bɔhi a shee pam ka bɛ ti yɛli ma ni a ʒila boliga ka n kpuɣi moto maa n-kariti a naba na boliga ni n ti lir a. To ka kanna ti na nya a ʒiya daa puhi ma ni n di nyɛvili shɛli, ka n ni zaŋ lala nyɛvili maa n-lam ka naan paagi a ti di a dini. Dama Dagbaŋ mi yɛya ni kpii m-pala n-chaɣ bi teeri kpii n-kur a yɛla. To zuzuŋ a di bɔhi a a nyɛvili, di naan yɛla ni a guui ma m-barigi ti ni ʒi shɛli polo ŋɔ maa. To zunzuŋɔ ŋɔ, a daa pun tiligi nyɛvili shɛli ka di nasara. To zuŋɔ m-mina ti ni zaŋ ti gbɛri n-kpa taba. To ti nya. Maŋmaŋa ni bia wuntaŋ maa ka a saha ka di muɣisi ma ka chɛ ŋɔ ŋuni n-daa gbe n-tom zaŋ o bihi na ka bɛ ti tum tuma ŋɔ viɛnyɛla ka ŋɔ ti mali amiliya ni ti ni chani tam shɛli. N yɛrila Alimatu yɛn ŋɔ o mini o yidana ma a ba mari niŋ daba ayi ka di chira ayi m-bala. Alheri bala. Azimina amaraba Azimina ya moya ya suma amina yiŋɔ ti ya bɛn bɛn ti shee wula nyɛ nyɛli shee Wula ka n dundɔŋ ŋɔ ni ti dii ti niŋ nimmohi la? Oh, oi, Aji sala. Pam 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 pam. Kaman ni ti yɛltɔɣa maa ni man nam bɔhim mali maŋ ka nam daa man mali maŋ. N yɛrila eh, Mister Razak yɛltɔɣa ŋɔ ni daa kana shɛm ŋɔ maa. Naawuni zuɣu di daa nyɛla shɛba m-bɔŋɔ, zuliya shɛba Dagbaŋ ni bɔŋɔ. Naawuni zuɣu ŋɔ tiri bɛ mi biɛhi bi nya lala. Tɔhi maa yɛn daa ku pahi suɣulo shɛli ŋɔ maa n Duuma Naawuni sabili la. Naawuni o mali zaaha bukaata. Yi shiri gbubi imaani, imaani be n suhu. Dama yɛtɔɣa maa ni kana ti ni niŋ shɛm maa zaa, di di pa suɣulo maa mi, ti ni di ʒiya ʒi shɛŋa ti naan ku di, ti naan ku ʒini la. Wa alaikum salam. A mi ni saha maa pam, man yɛn yɛn dolina ka ti chaŋ lɔbu maa ni. Ai, m piɛli dee. A loori ʒe maa, lɔbu la bɛ na zaŋ mi To yɔ. saamba kani dee, n di na na nya. Alhaji Damba, yɛli ma Naawuni zuɣu, wula yɛtɔɣ shɛli niŋ yi ni? Ai, ti ni daa kul niŋ amiliya maa ka bɛ kana ni bɛ puhi ti. Ɛhɛn, to di zuɣu. To. Tabi di ni nyɛ Alimatu yɛtɔɣa yi naan ku pa tab ŋ-ŋɔ n-ti naan zum shɛli ka bɛ yaa dɔɣi maa. Ami, a sala daamiliya ma zuŋɔ n-nyɛ li. Alimatu mi daamiliya o daa kpaŋ o maŋ pam. O daa kuli foli o paɣasara maa na ka bɛ kana ti n-tu. To dini n-nyɛ alahichi ni yɛn ni ti laɣim yili ŋɔ n-tɛha di ŋmanila di zuɣu ka a gba kana maa. Di zuɣu ka n kpɛri. Man mini o ni kuli doli chaŋ ni maa. Din lahi pahira ti lahi teela dee boliga nim yɛla Alimatu mini o yidana. Ya mi diri vari ŋ-ŋɔ. Ai, ka n yɛli ŋɔ, man tɛha ni lala m-pun yɛli. Ŋ-ŋɔ Alimatu ŋun puli pun kilimmi zaa. N kalim dini. Alimatu Sadiya, nyini nyɛ man yura. Ayo yi ni di shɛm maa ni ba viɛla. Nyini nyɛ man ŋɔba. A yurilim kɔŋko zooya kaman kɔŋ ni niŋdi maŋ shɛm yi bɛn be nti ti ya. Man daa bi yɛliya yi o bi kpi ka yi pɔti yi ni o kpi, a ni o ka ŋuni m-bɔŋɔ Abba. M daa pun bi bɔri la a doo maa yini n-daa mirisi ma ka n niŋ la amiliya maa. Di zuzuo man ni kana ka di shɛm n kpala ŋun la yɛn labi doo maa yiŋa. Alimatu, a pɔri pam, a pɔri pam ni yɛn lo amiliya ka a larigi li. A niriba ku pishi din kpala a tɔhili. A yi bɔri ni m mini a nyaɣisa ka a labi boliga pɔi ka ti suhuri ni a yiɣisi bahi tab zuɣu. Nyama Alimatu, yom ka a labi boliga, yom ni pɔbu ni neegu. Dom ka labi, ti ni baŋ ŋuna ti ni ka tam o, ti ni ku ka tam hali biɛla biɛla biɛla. A di na kpala lala, a ni chaŋ mi nti bɔri yili kpe ka yili ŋɔ ka a yɛn be, a kɔri pam ni a yi labi amiliya lala. M pala ŋun lee labi doo maa yiŋa, m pala ŋun lee labi o yiŋa. Alimatu Sadiya, nyini nyɛ man yura. Alimatu Sadiya, nyini nyɛ man. Di kuhira a ni a ni zaŋ n bia maa kpɛna maa, n suhu paligiya pam. N yɛli ni suhu paligi ʒe kpɛŋ maa ni. Di zuɣu nyɛ yɛla a mi pahi n suɣilo eh? A mi bɛ ni kuli ariziki shɛli niŋ a amiliya maa, di ku tooi bahi yoli. Di zuɣu nyɛ yɛla mi a pahi n suɣilo ka a labi doo maa, a labi doo maa yiŋa. Eh, Alimatu, zom Naawuni zuɣu ka wum bɛ ni yɛri a yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa. A yi kana ti lihi ŋun man lee yɛr a ŋɔ, ka a zaa ku man m-pahiri a suɣilo maa. Man lihirila n tasibahi ŋɔ ni gabi ma gabiri shɛŋa. Di zuɣu zom Naawuni zuɣu, wummi ti ninkura maa yɛligu maa, a wumya bee? Di zuɣu labima. Ka kpe ŋɔ ka a yɛn zaŋ ti na nti zali Alimatu amaŋmaŋa, a mi ti ni ku ariziki shɛli n-niŋ a ni, a ni labi boliga zuŋɔ, a ni labi boliga biɛɣuni. M ma o ku labina. Alimatu Sadiya, nyini nyɛ man ŋɔ ba. A yuli n kɔŋko zooya. A baŋ ma. Man kɔŋ ni niŋdi man shɛm. Ma wula ka a chɛ ka niŋdi so paɣa amiliya? M mi ni a suhu yu m paɣa bɔbu hal bee a suhu yuya ni m bo paɣa. Din ti chɛ ka ŋɔ maa zaa kanna maa, ka a chɛ ka niŋdi so paɣa amiliya. Di ka Dagbaŋ kpamba yɛli ni zo so ŋun bɔri yom ni ŋun ka biŋkpaɣili marigira, to di biŋkpaɣili marigi ma zuŋɔ. Halimatu, Halimatu, paɣa suɣulo a wumya bɛ o? Naawuni ni sɔŋ a. Ɛɛ, a nya suɣulo shɛli a ni niŋ ŋɔ maa, ni alikauli shɛli a ni gbubi ŋɔ maa, Naawuni ni mali a yɛla kam zaa ta, ka mali a bukaata ta. Paɣ maŋli n-nyɛ a, paɣ suŋ n-nyɛ a, a nyɛla paɣ so ŋun tu o doo gbuba. Bɔ n-chɛ ka n yɛli lala? Di pa paɣ suŋ ŋun nyɛ ŋun paani alikauli, ka a shiri kul lo paɣ amiliya chiri muna ayi ka bi vii gballi. O pirimi o do kurili zuɣu ka a bi vii gballi. Wula paɣ suŋ taliya? N nyari paɣiba ka bɛ lɔri alikaulinim ka paandi li, amaa ti ŋɔ maa m bi nya di titabo. M ma, yɛlimaŋli a bia n-nyɛ ma, ka a zaŋ paɣ bɔbu yɛtɔɣa n-doli ma ka zuŋɔ ka biɛɣu ni, ka m bi sɔɣi ka yɛli ni n na bi nya n yura. Ka ŋɔ zaa ti kana maa. To amaa zuŋɔ dabisili ŋɔ n gba ni kanna maa, n kanimina ni yura. Ma, Ilham m-bɔŋɔ. N suhu ni yuri maa m-bala, n suhu ni goli, n suhu ni ŋmariga, ŋuni ka n yɛn niŋ amiliya maa? Amaa di na chɛ yɛtɔɣ yini zuɣu n-kanna. Ilham, chani. Halimatu, n tiɛha n daa yɛn yaari kpuɣi shɛriga n-yi n yiŋa. To amaa zuŋɔ dabisili ŋɔ niŋ yɛda neen shɛŋa zaa ni daa dan ti a, dini m-bɔŋɔ, din ka zaŋ na ti ti a maa. M mi ni zaŋ li na ti ti a maa maa, pa sujee ka n zaŋ na, suhupiɛlli ni yɛda puuni ka n zaŋ li na ti tir a maa. M ma yɛtɔɣ yini daa lan beni ka n kpuɣ alikauli ni Mister Razak ka na ku ʒeya ni n ni palli m be n-yiɣisi lala alikauli maa domi Cuban doctors bɛ daa yɛlimi ni bɛ ni kana ni bɛ nyɛla ban lihiri nina to ni ku kanna ŋɔ bɛ ŋmɛli ma baŋ na n-ti ma lahabali kadama doctor nim maa kana dinzuɣu m bɔri ni n zaŋla Mister Razak ka ti chaŋ ka bɛ ti lihi o nina maa zuɣu. La ilaha illallah. Kara a bara zaa ku zommi ʒiya maa. Naawuni gafara, o nina fami ka o ʒiya maa. Ninsal bɛ daadam bɛ pam. A nya o nina maa? Ninsal kɔbili ni m-bala. Ka na ti tamla ni luyu ni dɔri shɛli mil o m-bala. Daadam n-chilimchilim ti zaŋ li bahi o maa. Dinzuɣu ka ashibitinim yɛtɔɣa n-nyɛ li. Ka ashibiti yɛtɔɣa n-nyɛ li. A nya o nina ŋɔ maa, niriba yi zaŋ doli ashibiti, din maan jihi pahi n-kanna. Oi! Ninsal bɛ! Dam bɛ! أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله بسم الله Wula. الحمد لله Mbala ma. الحمد لله أبا زاو Eh? A yɛra. Eh. A ira. Eh. Eh. Mbala ma. Oi, kai hannu. Kashi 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 Abba Zao Oi, ma. Oi. Ma. Oi. Ma. Wai, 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 wai. Ya? Ayyatu. Wai, la ilaha illallah. Allah no. I can see. I can see. Alimatu wumma akonko kaman bora duniya ni Alimatu honey I love you you are my sweetheart my lover many